Umve nahazo ari mujya mucanga urabona ngenda ndakorera amosozi, ndabona muri uyu mars ndakorera amosozi. Kiba kibe, ariko mfute uyu mars sishobora kuryama mu nzu ngo nirirwe mu nzu ngo bikonde, ntibishoboka. Ngo abapapa ngo nibo baca basigarana urugo, abafise abana bakaba aribo basigara baraheka abana, bakaba aribo bateka. Umukobwa wese atari isugi numva muraba. Umukobwa wese atari isugi uramuraba, kuko umaze kubikora uri umugore mu bandi. Salut la famille, mumeze bien, mumeze fresh, muraho murakomeye. Nyene nkuko twabibemereye kuri G5, twavuze ko turonse akanya tuba turagira utuntu nyene tugaterama, tukayaga, mukamenya bimwe bimwe nyene abantu banyu mukunda baba barimwo, canke ukuntu nyene ubuzima busanzwe bitwara nyene. Muraho? Turaho. Murakomeye? Niko umengo ni mucangamutse. Tumeze neza. Nimwanyweye icayi saa sita mu gatondo? Ntashobora kuzibana. Ja nyene aba bantu bari ngaha imbere murabona ko basa neza vraiment, musa neza. Mukomera amashyi. Tumeko. Muramutse abakunzi ba G5 n'abakunzi ba filime ndundi muri rusange babakunda. Okay. Hello hello abakunzi ba G5, ndabaramutse cyane mu gishingo cy'iwanje nka Marita. Ku mazina yanje ni Ahuna Mutoni kwa Tati. Hama ndabaramutse cyane, ndababwira ko ndabakunda cyane. Ndanabashaka kukigora mwagize kugira mushobore kugura kino kiganiro. Sha nena. Sha nena. Aha, izo ni Tubazimane. Utuzimana mu bicupa. Ay, oya, basukire mu kantu bazaniye. Abantu barabakeye. Umviza, abantu barakuzi ko ucangamutse, usara muri rusange. Jewe Reka rero kwigira umwana mwiza ngo hello, ngo uku nuku nuku. Ariko jibu naho nsanzwe n'umusazi sara cyane, sara iyo bikenewe ndi muri action, mugabo n'ubundi muri action reka. Ubwo rero Sinatekereza, acting rero nk'umuntu wavaye. Ngira gutya: hello hello guys, bakunzi ba G5 Production, ndabaramukije cyane, ndavuga ko ndabakunda cyane, ndanabashimira ko mwaguriye kino kiganiro, ndanabasaba ko mwofite ndajya ahantu handitse s'abonner n'ikiganiro muze kukimara, kubera vraiment umwanya twicaye ngaha dushaka ko namwe muzaba mwicaye mukora turaba. Imbere yo gushika kuri kesi, hari umuntu ambwiye ngo we nta congereza uzi. Yemwe ntacyo. Urumva mwemeze bafite subscribe baya. Yo, niyambeshe. Ego. Rero kubera ndabikoze muca muvuga ati abikoze kwera, mugaca amaso arahumye ntiwanga. Ndiko ndakubona. Umugabo ayo maso je nzi ko ari gufyeri. Kare kare nta mafyeri ya kino gihe. Ndahumiwe ahubwo ndagowe. Kesi, iramutsa n'abakunzi bawe hariya hanye wowe sha, wowe baranagukunda sana. Mugabo Baramutse. baje. Baranze. Bashara turaho dutonya. Mwabibonye? Je niba ntambaye. Baramaze. Je niba. Barande turaho dutonya kugira iherere ingoga isi yo fresh vraiment, ibi nibi. Zana tuze tubisukiye. None je ko mutampaye? Numva nyotewe. Bimenya. Oye Kesi, baramutse. Ndabona nk'abasirimu. Ni wakubagana mu bintu by'abasore, nta busore bwinshi bwagutereta? Barantereta ariko nta birenze. Ndabubona ko buri aho gusa burasama. Ego. Aho ntari bwinshi bwarahababariye kabisa. Oya, ntibwababaje kuko je sinigeze mbabaza umuntu. Ah, wa kuva aho ushitse, turabizi ko wubatse urwawe, mbe ko atampeta wambaye? Niko nari muri tournage, ni muri tournage nariko ndakina The Business, kandi nariko ndakina ndi umubebe, ndi umwana. Sinibaza yuko ifilime ibintu dukina si vya nyavyo, urabizi. Nari muri tournage, mpita ndayisiga muhira kubera ko ubizi ko bashobora no kuyiba. Yego. Canke akagira Canke agakina yambaye yari nkayibagira yambaye umwana nkayita. wanje vraiment yambaye yari yasize nambaye cyane. Birashoboka, ibaze vraiment. Birababaza. Umuntu ariko ndakubaza kugera aho ugeze n'abahungu bangahe uba warakundanye nabo, kugira numve ko Nakundanye n'uwo nyene turi kumwe. Wenyine? Niwe rukundo nyene nzi, nta bandi nzi. Wala ako kantu. Ntamusubire no kubaza. Ako kantu vraiment ndaranumye. Zimya. Ndazimije. Naje igihumbi z'aba ex ko muri ngiye. Oya, wowe barakuzi. Je nari mu ex ngiye. Barakuzi. Uyu rero ni Ornella Mutoni. Oya, wowe Ruhande batuzi ko afise channel. Barakuzi. Uyu rero ni Ornella Mutoni. Ya Ornella Mutoni. Urundi ruhande mugabo rero afise channel yiwe. Bakunda ibikorwa vyiwe. Ya Ornella Mutoni. Mugabo rero ukuntu twagize uku turakunda ibikorwa vyiwe. Mu wundi mwanya nzobona birahagaze. Wowe vyagenze gute? Nta kindi kintu bambaza, kandi n'abafana rero kujya kunandika ama commentaires nta n'ikindi kintu bavuga, kandi birambabaza, kandi sinabihevye ngo ndushaka kubanyoteza canke ngo mfise ikintu iki. En fait birashika umuntu agahura n'ikibazo, agasanga hariho akantu kakwabuye, kakamera nk'akantu nyene kagukwabuye, sinzi ukuntu bivuga, ariko nibaza ko bidashobora kuguma bimeze uko. Bavuze. Nibaze ko nzosubira kugaruka hano hantu muri G5 ndiko ndatangaza ati: "Yo, mwe mwansaba, Imana yaranshoboje, birakunda." Rero hamwe n'ivyo, amasengesho yanyu. Imana ishimwe. Amen. Ako gakuru ni keza cyane cyane nka jewe umukunzi w'ibikorwa byawe. Amen. Ariko nanone iki kibazo na Kesi kiramuraba. Yakoze filimi imwe yitwa Inzira Yanje. Waheze nimba ari umwaka n'igice. Kesi, wahuye n'ikibazo nyabaki? Nabanje kubaza umuryango. Ah, okay. Rero umuryango ni wagu kubera wagutse umuryango, nzoza ndazana abanje bose ndizikina byoroshe, ntibabe barihanganye gato. Ah, Iyo nyine washatse ubanza ubyare uzoze ukinisha abiwawe. Yego. Akantu niko. Wowe naho dufitiye naho. Muramfise kweri. Ariko biteze rero numara kubyara ukagira umuryango wawe uzogaruka uguhe Umuryango ibikorwa. wagutse, abakinnyi n'ibitwa bagorana. Hari igihe uza wumva nagwaye, tournage yasivye, ariko niyagwara ari mu nzu iwacu nzobamenye ko yagwaye, ntirirwa ndonona tournage. Cyane cyane. Yeah. Anyways, ejo ni umunsi mukuru w'abadamu. Babita ngo ni le 8 mars. Mubiteguriye gute? Ari nkaho kuriyumvira, umva tuvyiteguriye gute? Umva se twambaye ubutura? Nkawe ndabona umwe utanguye no gushuha atarana. Reka rero ndakubwire basha. Ndakubwire, gushuha cyane biragoye. Nama nashuhera w'imasi maze kuryara nyinshi, sindanazibuka byose, ko mfata intoki nkaziharura. Rero n'uyu mwaka nayo nishuhiye ko hari nama nishuhiye vraiment, ndakunda gusambuka sambuka gake, urumva ndabikumbuye. Rero sasa ndajya ko ndashuha, ndashonesha, ndagira iki byose, ndagombora akarato n'agashakoshi n'ivyaro w'imasi, nca ndagwara amaso y'imbwa. Ngwara amaso y'imbwa, ndavuga ati: "Imana nacu, ndavyakiriye kandi ndabishimye ko ndayagwaye avaro w'imase. Inyuma yaho nzoba meze neza, kwifotoza agafoto kameze neza nagwaye." Turi le 7, navyutse ngwaye. Amaso. Kandi bigira kabiri. None aya maso ashaka ko mfite ari uw'imase cyane? Icyo nicyo kibazo dufise, ariko inyishu y'ico kibazo, byakunda nahuma, namera gutya, namera gutya, Utegerezwa kuhaba. neza kujya uw'imase. Utegerezwa kuhaba. Yo, ni kwemera. Umva, nubwo woba ari ico ubonye, utegerezwa kuhaba. Umve, naho ari mujya mucanga, urabona ngenda ndakorora amosozi, ndagenda muri uw'imasi ndakorora amosozi. Ikiba kibe, ariko mfute uw'imasi. Sishobora kuryama mu nzu ngo nirwe mu nzu ngo bikonde, ntibishoboka, nza gusohoka. None bijya bintu bavuga ngo umunsi mukuru w'abadamu, ngo abapapa ngo nibo baca basigarana urugo, abafise abana bakaba aribo basigara baraheka abana, bakaba aribo bateka, ndetse muri make bashatse kurishira muri rusange nk'aho umengo niwo munsi abagabo baba bagezweko kuja munsi y'abadamu cane. Nivyo canke sivyo? Sivyo, ajya ni commentaire umuntu agira ko baba ari umunsi wacu, ko kenshi abadamu bose barasohoka. Niba uzibona bashashe ibitenge, uzibona bose nyine basamutse ku mabici, ari abamama hano hose, aba ari abakenyezi buzuye. Rero abagabo kenshi aya masaha dusohokera bamwe muhira canke mu buzi. Kenshi abagabo basohoka mw'ijoro, natwe abagabo tuba tutagira ya masaha yo gutaha. Kandi rero w'imasi abagore benshi barakesha, abagabo bakabaha uwo mwanya. Sivyo ko haba, ariko n'abandi bagore bagenzi be n'amafuta aba ahari, aba ari amafuti yo kunywa gusa, bakavuga ati: "Uno musi n'umunsi wanje." Amafuta. Urabona ko baduhaye n'umunsi umwe, kuko sinzi impamvu baduhaye umunsi umwe, ngira babonye ko twese twonona vyinshi. Rero sinovuga ko ari umunsi wo guheka abana abagabo, canke wo gukoropa amazu, canke wo gutekera dushike turya. Oya, siko bimeze ku ruhande rwanje. N'umunsi wo kuryohererwa twebwe abakenyezi, n'umunsi baduhaye. Gese wo ku ruhande rwawe uvuze kwiki? Umva ndakubwire rero, w'imase ni umunsi w'abakenyezi, abamama. Kwanza si abakenyezi, umukobwa wese atari isugi numva muraba. Umukobwa wese atari isugi muraba, kuko umaze kubikora muri umugore mu bandi. Rero twese n'umunsi wacu wo kuryoherwa tukanezerwa. Ariko icyo kibazo uvuze ngo abagabo bacu nabo gusigara mu ngo bakubura bagira iki, oya, aho twaba tububahutse, kuko umugabo ni uwo kubahwa. Déjà ubu mujyanye muri iya mirimo yawe, kandi Imana yavuze ati nzokuremera umufasha, mufashanye mu byo udashoboye wowe umugabo. Umugabo ari byo byo gukubura, byo kugira amasuku, byo kuja guteka, si vyaremeye, ntiyosuma yongera aje no kubiteka. Aguhe n'amahera yo kuja ari uw'imasi. Yaguhaye umutwiko uje gutwika, amaca uja gutwika mu gikoni, never. Biragoye. Nibyo. Abantu nyene biha gusa uwo munsi tuba dufise liberté idasanzwe, kuko ni umunsi umwe mu buzima, ni umunsi umwe mu mwaka nyene tuzoguruka pa. None ikibazo canje rero ngaho, nk'ubu mugurutse ugasanga umugabo wamumenyereje nka saa 2 kuba washitse mu rugo, Oya, ni ama uwo munsi ugaca urenza ukisanzura ugashikana nka saa n'umunsi wo 5 saa 6, kurenza nyene, kuko ugasanga biramubabaje. N'uwacu yategerezwa kuba abizi. Arabizi ico tutazorengera, tuzotunganya dusige twashashe, dusige twatetse, kuryoherwa nibaza ko ari après midi. Kandi ibindi navyo uw'imasi sinzi ko basohoka midi, ariko nyine amasaha nyene yo mu muji yasohoka ku mugoroba, basi uzindutse ugasohoka saa 10 canke saa 11, noneho ushitaha saa 2. Oya, uramusaba gushaka kumutaha saa 4. Ahubwo uramubwira ati ndakubwira aho nza Reka saa 2 kubanza. Karaoke itangwa kuryoha. Kandi ikindi Batangwa naco kuririmbira abavyeyi na nawe imaze gukubita igitenge. None wumva gusa utaha. Oya, hanira uramubwira ati nza kuba nigana aha, ninumva byanse ndakubwira uze kuntora. Niko bimeze. Nera tuvugishanye ukuri, uyu wewe arafise umuntu mwinshi. Jewe mva naho Wewe norara nka wewe. kinga. Tuvugishe ukuri rero, masi wewe utaha wewe? Je ndataha. Bagenzi, jewe jesi niyo rubikora bizi ndamwe no guporomoka. Ikibazo gihari, uw'imashe hagera ndahashaka, ndahashuhiye, nasohotse aha muri iyo karaoke nkabona nibiko biraryoha, ndunguruza tukagenda ahandi. Numvise namerewe neza ndataha, naramererwa neza ndabandanya. Ko bimeze, jewe wumva nta mwana nja kose, ya nta n'umugabo nja kuryamye, kandi ndagusasira. None wewe wumva nje nasaye Umutegereza nahereye rimwe n'umuntu afise oya, je nzotaha saa 6 canke saa 8, ariko nzotaha tusi nzorarayo kubera notaha mu gitondo saa 2 canke kagunda ya nzotaha, ariko nzonyene nawe uravyumva. Saa 4 si wanje kabisa, wimana nawe yafise siyo mie. Siyo we. Siyo mie. Wewe ushobora kuja no mu bare 10 unarenga. Oya. Ndavyumvise uko kuntu. Urazi rero nk'ubu gahunda afise, kandi ndabagirire na publicité. Ngaho. Ukuntu bimeze, nzova muhira, tuzova muhira nawe turi kumwe, tuje ahantu hitwa kuri Africana, aho impande ya Kotebo, tuharya ifoto nziza, tuharire ico kurya n'ico kunywa, hama twifotoze photographe. None ko none iwawe. Ko ndakubanza ko natwe ariko tuzoja. Ntimuzoje? Yego. Umunezero urandyoheye. Niyo mpamvu urumva, ok, tuzahahurira ni urutwisi ku rundi. Urumva tuvuyeho, tuzova hari ku mugoroba ahageze amasaha ya karaoke, tuca tugenda muri Win Club mu gakaraoke, enjoy. Basanzwe baririmba neza muri Win. Mutarahaja, sinzi impamvu mutarajayo. Vuye muri Win haza hageze nyene amasaha ya mwejera ko nshinja muri HPR gato, nyega abashije sindabona muri boîte, ni mumbona uko kuja muri HPR kweri nkanywa moya nkaca naha moya. Rero mvuga n'amazi ga. Ah, okay, ni amazi, birumvikana. Bakongeyeweho mpawe. Hari aho twongeye, ah, ni bien, twe turakirana neza muri G5 baratuzi. So what? Iwacu turabizi. Ah. None niko bimeze rero, baratwongera. Wewe kandi baguhaye mama warunyotewe. Nagira mvuge ngo akaji kanje ngo uturandi. Arakuriha. Kandi wanabikunze. Unagira mvuge kandi yabivuze. Abivuga. Oya niyagira avuge. Niyavuye abivuga aca abivuga gusa nyuma nyene. Abavuze. Nawe urandasiyemo none ngaho nyuma. Rega Jenny bari kubibona ko namwe akanwa. Ubifeje. Gusa rero ebana kuri jewe novuga ko muri bamwe mu bantu mufise abakunzi benshi muri filme ndundi kandi muri kuvyitwaramwo neza. Nikihe kintu ndahera ikibazo kirabaraba mwese ariko ndahera ku ruhande rwawe. Nikihe kintu filme uvuga muno mwanya jewe iki kintu ndagikesha filme cyane cyane kugera kuvurura vyaho wavuye naho ugeze. Yap. Ikintu nyene umuntu ashima muri filme. Ikintu cyose cyo gushima muri filme n'abagenzi. Abagenzi. Filme yamaye wewe, filme yamaye kike. Abagenzi yamaye n'abandi. Ntabwo filme gukora twicaranye yamaye n'abandi. Ibyo nibyo nshimira filme kandi urabizi iyo ufise abantu ugira ibintu. Rero abantu nabo siko bafise ubuntu kandi ubuntu abantu ibintu. Ubuntu. Nibyo nshimira ubuntu. Ubuntu cyangwa ubuntu. Nibyo nshimira nani filme muri rusange kandi ibyo biragutse. Kersi wewe? Bon, icyo nshimira filme ni uko yanyaguriye umuryango ikamenyesha n'abandi bantu ntari nzi, nkisanga mu bandi, aho navuga ko nibyo nyine nkisanga mu bandi, iyo ngeze kuri tereza twenga, iyo mpuye n'abandi bantu, mu ndiko ndavuga ko yagoye. Kandi ni byinshi cyane ntitwobisigura ngo tubimare kuko bike hariho byinshi n'ibindi bike byiza n'ibindi bibi byinshi ariko byose no kubishimira Imana cyane. Imana nyene yari yabishyize mu maproje yacu tuzogenda turahura nabyo. Numva ari ibyo. Cyane numva ari ibintu bikomeye muri make filme yabahaye abantu kandi ufise abantu ufise n'ibintu nkuko nari yabivuze ni ikintu cyiza cyane ariko hariho filme zagiye zihagarara na cyane cyane ugiye kuraba nko kwa Bernd wayo hari filme mwe twari tubabonamwo urumva The Craziness. Wowe ari Marita ari mama wa Anna. Naco mwivuga ko ijyanye The Craziness. Kubera ko ari abantu abafana muri commentaire bakomeza kuyiba. Kuri TikTok video ziriho gupostinga na cake. Amaji yakomanta ngo yabasha ngo yamanta kugira kutunyoteza mutuza neza Craziness. Urumva ko baba bikeneye kandi irya filme nyine barayikunze tu. Rero ntiyahagaze aho rero batangariza ko mugiye gusubira kandi kutubona mumbone nanje Marita wa muntu nyene muzi nyene atameze neza mugiye gusa kumubona hama na keke nibaza mugiye gusa kumubona n'abandi bose mwagiye murabona muri The Craziness. Rero ico nshatse kubabwira nk'ubutumwa bwiza nuko mwotokwiyumvira ko twayihagaritse ahubwo twifuza ko twamara kwishikana kuri YouTube muzo mwifitiye igishika cishi nkuko natwe two twikorana igishika. Murakoze. Byari ngombwa ko ashimye. None se gusaba reka ashobora gusaba udashima. Najya mu buzima busanzwe uhora ba romantique. Jewe. Oya abantu bazi ngo umumeshi. Babwire ko nta romantique ucisha. Jewe umumesha muri filme kandi niho honyene ndongera akaryo kubera umumeshi kandi ndaryoherwaga. Urabona ndiko ndakina filme y'ubumeshi ko ndyoherwa. Ndaryoherwa kubera niho ndiko nyene nshobora kubironkera. Mu buzima busanzwe navyo nkora kuko nabonye ko atanyungu yavyo. Nshobora kuba narahemukiwe canke nabonyamisha aho byabagejeje nkabona ko atanyungu. Rero muri filme ndabikina ko ndazi naho biza kunshika ni filme bihereraho nashobora kandi nkabiryohererwa mugabo mu buzima busanzwe ibi nyene muko murabona no kunyeremereye nansibuye ana wewe ebana ikintu ca romantique benshi baranakimukundira mu filme nyinshi bagiye bamubonamwo yari amaromantike imbere imba barabonye ati uyu mukobwa nivyo bintu ashoboye byonyene canke ashoboye cyane kuruta ibindi filme zose baguma bamuhata urukundo. Ariko hari ikindi kintu ufise abantu bavuga ko aba actrice benshi bagiye babura kibagora uri umuntu nyarutse kuzana cyane amosozi kiya kintu gikora gute bigenza gute kugira ngo espere n'undi muntu akumva hano azavuga ati reka nigane uko Kersi abikora. Ndayifise. Nyene ntayo umuntu ufise. yisangamo ni ama émotion tumenshi ukiyumvira akantu kakuryoheye. Canke basi intura basi we ntibiragushikira nk'umuntu akakubwirira nk'iciza, nk'akakubwira juste ndakwiyumviriye ko numva no guhasamira, ukaca wumva nyene ntiwari ubyiteze. Umva amarira nyine araje. Ukumva nyene Amarira y'umunezero. Amarira y'umunezero, canke ukumva naka baramugonze, ubu nyene ucurira, canke rero uca sipoza ko ari bwa buzima bwawe ubayemo. Avuze akantu ko kugonga, sorry ndaguciriye. Umwana wanje baheruka kumugonga. Rero bamugonze nca ndagenda kumuraba ku bitaro. Abamugonze baca bamutwara kwa muganga bihuta, nca manza kugerera mu bitaro, ndamurondera ndamubura, nahangayikitse mbwa sinako ndarira. Nca ndamutora rero aho bari bamutwaye kwa muganga, asanga bamutwaye muri wa karere. Nkishika neza muri jose nagiye ngiye kumurondera, nazi neza ko nza kumuha, nkishika nca ndamukuwa ko ari muri nani, bamushizemo ama oxygène, adahema nyene ameze nabi. Nkishika nkimubona wararize. Naciye mba namurabe, ndamuhamagara, nca ndakata naye nambaye igira no mwitandiro, nangura kurira, nsubiye inyuma nyene ngenda ndarira nihanagura. Abantu bambonye batanga ngo uyu ngo waje gukina filime. Oya. Ibaze. Ngo bagiye gukina filime, ngo yo ngo none amakamera ko nayabona, ngo ari hehe, ko nabona amakamera. Haheze umwanya, umwanya bako baramushona, bako barabuye arira. Haheze umwanya nanahoze jeje nasohoka hanze, sinashimye kubona kumufata ko namushora. Sohotse hanze hari abandi bakinnyi bari bamaze kuhashika ku ndawa ku bitaro, baratubona kandi kubahasha nje ngende kubona iyo filime bako barasohora. Erega birakomera, bibaza ngo twari gukina filime tubereye mu bibazo. Yo. Umwana ari mu ngorane, tugaje mu mascanner. Haheze umwanya niko n'abaganga bamwe bamwe bariko bakora mu ma pédiatrie he. Ega haheze umwanya niko je nagiye muri scanner, baca baraza babwira mama n'abandi bagenzi banje bari bahari nyene, bari baje ari benshi, barabwira ngo urazi twari tuzi ngo baje gukina filime, ngo kumbe umwana we niwe yabaye kugira ngo iyo mana, ngo kore ngo twe twama twibaza ni filime, ngo turondera amakamera ahari, ngo tubona n'abandi bakinyi, ngo tubona ni ngo tubaze ni filime. Basha ni ukuri kw'Imana, yemwe mutara turi mu bibazo, muze muraduha hafi, mudufate mu mugongo, muze muraduhoze kandi tuba twababaye neza. Bari bazi ko ndiko ndatira. Reka muzona Nyakora- ntibabyemere. Oya, nukuri ntibazovyemera, kandi umuntu afise ukuntu ushobora gushira ibintu kuri stade none nivyo babasha ni filime. Naguma asubira kwa muganga buri munsi, buri munsi niguma mutwara kwa muganga. Ubundi yacu vyari bitwaye gukina uribagiye muri kuki ibibanza gukina nsize umwana muri coma mutonya wanje. Rero ivyo nagira mvuge, kuza gukina sico kibazo, ahubwo irya vibe yawe ugumutamba ugumutwenga, urumva nyine nka umengo. Je narakiriye ubuzima, naravyakiriye kubana nabonye umenga nyine ubuzima nimuharira kagufasha kaba kaje, utavyakiriye uca uruha mu mutwe cane, ugasara ugaca umera nk'umuntu yashaje yagize ibibazo vyinshi, kandi uvyakiriye bishobora kukuremuruka. Je rero kunyengera naranasaza, abo naravyakiriye. Guys, je nukuri kwa Mungu, reka ndabashimire. Buriya abantu ntibave bavuga ngo twabarambiye iki n'iki. Twabarambiye batubabarire, turabwo twiterera inkuru sivyo ronekeza akakesa tumenga natekereje sana. Yes, twamujyanye n'amajambo menshi. Twerewe turi imvuzi. Barabazi. Nanjye kiasi niko zimwe amezi. Cinda. Okay, kabashimiye. Abo byari karantangaje. Barakuze bazi. Yo. Hallelujah. Shaka ko mutaza murafata kwa kundi mwafata ke na Yarahindutse. Rero twagira tubasezere ndibaza. Ego, tugira tubasezere, sezere abakunzi bawe, ugire n'akandi kajambo nimba wo barengereza ko baragukunda, urabizi. Abakunzi banje rero ndabasezeye, ndabagumbiriye n'imitima yanyu n'umutima wanje, ndabakunda. Kandi nyene sinumva ingene nobabwira, nari ndabakumbuye nyene ukuntu umengo sinari mperuka kubaganiriza. Reko ngira ngaruke. Sawa, bye. Twagiye turagize. Oya basha, navuze amajambo menshi ngo hava bavuga ati iyo umuntu n'imvutsi usanzwe yibwira na Michael bizi. Rero ndabashimiye kuri byose kandi mwakoze kuduha umwanya wanyu, n'ukuri mwubaha. So thank you so much, mugira aho muba mubahwe, ntimwibagire gukora subscribe na share na comment kugira bishikire abandi bantu babashe kuryoherwa na natwe. Bye.